Assalamualaikum. Pak, ada kamu. Kopi coy. Kopi coy. Beo, iya Beo, burung ini salah satu burung yang pintar menirukan suara. Di balik kemampuan briliannya itu, pernahkah kamu bertanya-tanya kenapa burung beo begitu lihai menirukan suara manusia? Suara beberapa beo bahkan terdengar seperti suara manusia asli. Kalau kamu memang penasaran, kamu bukan satu-satunya orang yang perlu jawaban ilmiah terkait burung ini. Para ilmuwan telah meneliti struktur fisik berbagai jenis burung beo untuk menguak rahasia ini selama 34 tahun. Struktur otak. Otak burung beo yang memang berbeda dengan otak burung jenis lain. Ini salah satu alasan kenapa beo pintar meniru suara manusia. Selain struktur otaknya yang unik, ternyata burung beo juga mempunyai organ sering yang mirip laring pada manusia. Fungsinya untuk memproduksi suara. Suara yang dihasilkan sering akan melewati tenggorokan dan mulut yang kemudian dilafalkan lewat lidahnya, sedangkan paruhnya bisa buka tutup layaknya mulut manusia. Tentu saja kemampuan vokal burung beo ini diciptakan tidak benar-benar untuk meniru suara manusia. Kalau di alam liar, keahliannya ini berguna untuk mencari pasangan. Dengan mempelajari suara baru selama hidupnya, burung beo akan lebih mudah menemukan pasangan hidup. Selain mencari pasangan, kemampuan vokal beo membuatnya bisa beradaptasi dengan kelompok lain. Seperti halnya manusia, setiap kawanan beo punya dialek yang berbeda saat memanggil sesama ataupun bernyanyi. Assalamualaikum. Assalamualaikum.